Pernahkah kamu merasa bahwa kamu begitu pandai mencintai orang lain, tapi begitu buruk mencintai dirimu sendiri? Kamu selalu tahu bagaimana membuat orang lain bahagia, tapi lupa bagaimana menenangkan dirimu saat sedih. Lucu ya, kita bisa memahami semua luka orang lain, namun begitu asing terhadap luka kita sendiri. Ada hari-hari di mana aku bangun tanpa alasan untuk tersenyum. Bukan karena tak ada yang baik, tapi karena aku lupa cara bersyukur pada diriku sendiri. Aku terlalu sibuk mencari validasi dari luar, hingga tak sadar bahwa hatiku perlahan kosong. Aku pernah menatap diriku di cermin, bukan untuk mengagumi, tapi untuk mencari tahu kenapa aku tak pernah merasa cukup. Padahal wajah yang kulihat di sana adalah seseorang yang sudah melewati banyak hal, yang bertahan bahkan ketika dunia seakan tak memberinya tempat untuk istirahat. Mencintai diri sendiri bukan tentang membeli hadiah untuk diri atau memanjakan tubuh setiap kali penat. Lebih dari itu, ia adalah tentang keberanian memaafkan, tentang kesediaan memahami, tentang lembutnya cara kita berbicara pada diri sendiri. Aku pernah terlalu keras pada diriku. Setiap gagal, aku menyalahkan diri tanpa ampun. Setiap salah langkah, aku menertawakan diriku sendiri. Aku lupa bahwa bahkan langit pun kadang mendung, dan tak ada satupun yang memarahinya karena itu. Mencintai diri sendiri berarti berani berkata tidak pada hal-hal yang mengurasmu perlahan, berani meninggalkan yang membuatmu kehilangan arah. Meski kamu masih mencintainya, berani memilih tenang meski dunia menyuruhmu terus berlari. Pernah suatu malam aku bertanya, kenapa aku begitu mudah mengasihi orang lain, tapi begitu sulit mengasihi diriku? Dan jawabannya sederhana, karena aku belum pernah benar-benar mengenal siapa diriku. Aku terlalu sibuk berperan, terlalu takut kecewakan dunia, hingga lupa menjadi manusia. Lalu aku mulai pelan-pelan belajar, bukan untuk berubah menjadi orang lain, tapi untuk kembali pulang pada diriku sendiri. Aku belajar mendengarkan, bukan hanya suara orang lain, tapi juga suara hatiku. Suara yang dulu sering kuabaikan, karena aku anggap terlalu lemah untuk didengar. Mencintai diri sendiri bukan berarti menolak kritik, tapi tahu kapan harus berhenti menyakiti diri dengan pikiran yang sama. Bukan berarti berhenti tumbuh, tapi memberi waktu untuk beristirahat. Karena tidak semua luka harus segera sembuh. Beberapa hanya butuh waktu untuk dimengerti. Ada luka yang tidak bisa dijelaskan, tapi bisa dipeluk. Ada air mata yang tidak butuh alasan, karena ia hanya ingin keluar dari hati yang terlalu lama menahan. Dan saat aku mulai menerima semuanya, aku baru sadar, ternyata mencintai diri sendiri adalah bentuk doa yang paling sunyi. Setiap langkah kecil untuk merawat diri adalah bentuk cinta. Tidak cukup makan teratur, memberi waktu untuk diam. Semuanya sederhana, tapi perlahan menyembuhkan, karena cinta bukan hanya kata indah. Ia juga disiplin untuk tidak lagi menyakiti diri sendiri. Mungkin kita semua pernah merasa gagal menjadi versi terbaik diri kita. Tapi bukankah kegagalan juga bagian dari manusia? Kita tidak diciptakan untuk selalu sempurna, tapi untuk terus belajar mencintai diri meski dalam keadaan terburuk. Kadang aku masih takut pada hari esok, masih khawatir akan kecewa, masih ragu pada langkah yang kuambil. Tapi kali ini aku ingin berjalan tanpa menuntut hasil,
Aku ingin percaya proses, karena setiap langkah, sekecil apapun, adalah bukti bahwa aku masih memilih untuk hidup. Ada kekuatan dalam lembutnya penerimaan. Ketika aku berhenti melawan diriku, hidup terasa lebih tenang. Bukan karena segalanya membaik, tapi karena aku tidak lagi memperlakukan diriku sebagai musuh. Aku mulai memeluk diriku seperti memeluk seseorang yang lama hilang. Ini, aku tidak lagi mencari cinta yang membuatku utuh, karena aku sadar aku sudah utuh, bahkan sebelum siapapun datang. Yang aku cari sekarang hanyalah ketenangan, dan itu lahir dari cara aku memperlakukan diriku sendiri. Dan mungkin mencintai diri sendiri bukan tentang menemukan kebahagiaan besar, tapi tentang mengenali momen kecil yang sering terlewat. Tentang senyum kecil setelah tangis panjang, tentang keberanian untuk mencoba lagi meski pernah hancur berkali-kali, tentang menerima bahwa menjadi cukup tidak pernah berarti berhenti bermimpi. Aku kini tahu, mencintai diri sendiri bukan tujuan, tapi perjalanan yang kadang sepi tapi selalu penuh makna. Dan mungkin di ujung semua ini bukan dunia yang perlu memelukku, tapi aku yang akhirnya belajar memeluk diriku sendiri.